Já, eða sérst pappinn hérna á og við. Við höfum bara orðið verið við ákveðna breytingar í þínu fari sem ég bara verð að segja að vekja ákveðna grunsamir. Hvað þetta bull? Getur það verið, Gabriel, að það hafi prúfið einhvers konar eiturlyf í Englandi? Nei, róa ekki neinn eiturlyf í Englandi. Eitt skuldið að þá kistust þið bara. Nú erum bara fullir og ákveðin breytist allt. Rá. Fyrsta sinn á æfinni fann ég þennan fiðring sem ætlaði alltaf að tala. Nú saman tíma þá vildi ég ekki prófa það. Ekki bókinn tala, hitta það á ekki. Bíó og kvöld bara. Já, hvaða mynd?